Mi nen na Rinya Seymour. Mi e seri soso Sranan sani. Mi lobi Sranan, mi lobi Sranan sani. Mi e meki krabasi. Mi e meki manti. Mi sisa e meki duku. Mi e meki sesei houder. Mi e meki sani fu poti na ini yu wiwiri. Mi e seri krabasi. Disi na mi mascot. Disi na mi mascot. Ala Srananman san wani seri wan sani, mus man seri. Un opo un seri, un opo un kondre, un opo un kondre fu seri sani. Un umasma. Vooral umasma, un opo wan business fu unsrefi. Bedankt voor het kijken. Abonneer nu, zodat je makkelijk de taal van Suriname kan leren. En als je deze video interessant vond, check dan de volgende video. Want wat je daar gaat leren, wil je echt niet missen.